Dipu tara langsung patua klamalong Karbirong Asaramia tumpen Village Development Council ke nilitum nangni pupen sit-in demonstration kacesong padopon. Lason si Karbiang Autonomous Council atumpen kidamtang pai ni pai Kretrok Siani Ingding Sirkep Karbiang Autonomous Council Executive Committee Amaya Long Karbiang Long ta VDC kapachun pon aphan lamthe cheparai pon dera puthak Karbirong Asar Amaya tumpen chekroi dun thek pura chiti ni pai inkoyani Dipu taralang so Karbi People's Hall aklamalong kachesong asai kideng pon. Lapen VDC nangni TVDCC nangji puta hang tarampon. Bangso kachesong ke badopon ahut kachetong dun KRA amaipu Dhorom Singh Teron Kongchun Bang Rupon Hansi Chief Convener Ratan Terang KSA Kongchun Bang Biswajit Teron lapen West Karbianglong KRA asong atumpen kedanglok pinangan rong asara tum chitong dun si kachesong padopon lo. Hanapu KRA Chief Convener Ratan Terang pen kaningje pon ke nitum Karbirong Asar Amaya tumpen ke Village Development Council ke chedon dunde Karbirong Asar Amaya tumpen ke Tribals Village Development Council si nangchi Karbiang Autonomous Council pen ke pangdak pon Village Development Council aputhak abang JN ponangji kali pulote an sosesi kachesong padopon thuji puta ningje pon VDCs keseng je phansi alang letum pulo tar lage la soputha bangke nilitum hin penke pinrem pon lo la pen opos lo la bangke etum inglong asotum ke lake kroin thekte athek ke kroin thekte bangke ilitum kadung beta chini lo schedule to the Indian Constitution along paragraph 3 sub paragraph 1 clause E F G ateng pensi ilitum chesong pon bomang bom la penke traditional system ateng pensi Village Development Council dak pangni nangji pusin litum ke hang pon bom athe traditional system ave pulote Karbi a system along bangke culture language pen chenglok costume kadug be anta penan akasik sak doji pusin litum thek mamlong ladak bangke non bangke laso VDC sa bangke latum a system ke klema teng pulote bang pharo ke thom bang suri ke thompen bang pharo bang suri pho angbong si latum isi VDC kapang niji pusipu are la VDC pen ke Karbiang long arat ke lake jingthuru e la bang ke laso VDC ke lake already kwan lo ne aningkan ben VDC chairman pudo itu mar julong bom mati kupi la hola da ke claim ke matro corruption bena bhere jata be lasi lasi laso puthake ni tum opos lake kroy masi unil VDC ke 1986 menta nang dubong lasi nili ethialam aku puthing tu bang ke lalo ke damtang Karbiang long rong saramai along isi amai hala suhuta EM surjorong farning je lo je VDCs ke non emergency direct financial ke ena fan possible nilitum pudaming tung de amen ke encho na jas pulutang de nili pudam kang tung jongsi amen ke encho da fan pulutang de lake Karbiang long ke jor lo pusin nili pudam kang tung lasi jongsi amen pe nivegi pulutang de traditional village development council weg nangji lapen ke jongsi la claim pulutang de koan ma aprang ke dam tanga chesong lan su se ahir do saka ka chesong bang ethek pon long pu Karbiang Autonomous Council atumpen VDC asai ke pachun ponji puke inut banghini atum political ale kacho NG aphanchon dakera atum thangta longdun de pusi KRA amai phupen Dhorom Singh Teron pen ningje pon si bangke 96 bansi na yang senglo has 96 bangala bangke CDC bulo lapen 2001 ban bangke VDC bulo lasila so VDC pen CDC dona ke kilar tu bangke nu VDC bulo stamela dak thanga ke plek tawe lapen ke dak la so bangke radatum dak ale ke longi thangnata longli lake matro political ale benefit inut baine dalali tum tolongi bad baki anke kidukelak rongakso dak kachinjuria warsaida longune lapen KRA atumpen VDC aputhak ke khamke ningkan yakep so setanglo lasi non ke bang ji chiti ni phai ingkora phopen thong ke bang bong Karbiang Autonomous Council atum VDC JN thu the plote sai jok je KRA atum pen bongkrok anam tipu ponji aphanta pinila so kache song ponalong lam cheparai pontet luputa KRA mai phupen pachini pontu News report Karbiang Long Live